العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على إمام الحرمين وسيد الثقلين وشفيع المذنبين سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا إنا نحمدك ونستعينك ونستغفرك ونستهديك ونؤمن بك ونتوب إليك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله. نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم ربنا اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك يا رب شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. يا ربي لك الحمد ما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. حمد سناج ترى بنبري إنسان شكرا تكتب شبر وجه. حمد سناج مزناهية ترى يا ربي بنبري وإنساني وغافل نعمتتا غافل ذكرتا. يا ربي بك هر وقت ذكرتا سر زمان وقلباب يا رب. يدعون ربهم خوفا وطمعا. يا ربي ما بخش بان إنسانا قاز تتكن جبوي خاطري نعمتتا جبوي خاطري تجبو عذاب خواتر بك يا رب. يا ربي صل على سيدنا محمد ما ذكره الذاكرون، وصل على سيدنا محمد ما غفل عن ذكره الغافلون، وارض عن سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي والصحابة أجمعين. وبعد، اگر تو بخوازی و قیمت مها رمضان زانبه و چندی خیر و برکت صدقه هیا دمها رمضان ده دی گهدار بکی في آیتهان چونکو خطبه ما سر في مسألة صدقه. خدا عز وجل خيرتر گوتن گوتناوية قرآن الكريم ده آنوس كيف آياتها ده هذا سورة المنافقون. وأنفقوا مما رزقناكم. خيرا بكن جوان طيبات ورزق وأنعام وخير وبركة مدايوة. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت بريقو سرهنا ودا مرنبي فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل. يا ربي وزيا من تمرنا من باش خستبانا جبرشي فأصدق جبوي خاطري أصدقك. نقو يا ربي تمرنا بدا باش الميجة بك ياز عمرك بك ياز حجك بك فأصدق بتشقى الصدقة دفع إنسان الجهنمين. فالصدقة الصدقة بدم أكن من الصالحين أزبل مروكي باش عليه الصلاة والسلام. بيجي اتقوا النار ولو بشق تمرة. بيجي خوش جهنمي بباريزن بلا سر تارشك خرمبي عليه الصلاة والسلام. خيرتر إنسان بو دآلية الصدقات وخيرات النخاص النهار رمضان. يا أمتا بهورية قد تعالى عز وجل وقت أمري ما بصدقاء كريا نامج مد رمضان هيا وش فقيرة هذا وبشتي رمضان هيا وش فقيرة كل بي نخي قد تعالى عز وجل نامج بلا قلبي والتجي رحمه والدلوفاني به وبشتي رمضان بلا قلبي وعشق به نخي قد تعالى نامج هيا وش إنساني هجار ومحتاج هبي ليقو رمضان شو بيش فقرنا بازارا بري ناقلي برا. قد تعالى عز وجل صادق مد رمضان پروردت كيسا. چونکو رمضان زانینگها ایمانیا کلها ایمان و بهوریه مدرسة کو انسان تربیتا ریا خود کے وعمل خود وسلوك خود تصرفات خود کے. رمضان جبي اوي خود تعالى فرص كريا بجد حق صدقي ده. امام الترمذي رواية حديثك صحيح سند اخوه عبد الله الانماري بجني ابو كبشة بجي بيخمبر كوتي عليه الصلاة والسلام ثلاثة أقسم عليهن. قلت السين الصندخ بهرسكة الصندخ خذ تعالى بمصنعية هرسكة. وإني أحدثكم بحديث أزي حديث بيجي من رسول الله بيجي فاحفظوه. بيجي حديث بربك يا عول سري ما نقص مال من صدقة. خذ بيخمبر بيجي والله ما لإنسان صدقة كنابي كسب صدقة مالي بكنابي ايه قد بيجي مال صدقات بشيطان كودة قرآن والشيطان يعيدكم الفقر. بيجي ون خيراتك وني فقير منها وزكاة قومت وني فقير منها دينتها أنا مالتها مالتها هري زكاة ندى بلا صالة كدي. Vêca pêxember bêjiya sond xwin mal sedeqe kêm nabe. Resûlullah gote Bîlal çi? Enfiq Bîlala we la texşi we la texşe îqlala. Got ya Bîlalê me, got bida û ji tirs ji feqîriyê netirsiha. Îmam Elî radiyallahu anhu bêjê got însan weke goj weke goj mirinê tirsê ji feqîriyê tirsiha bana ji Xwedê Teala tirsiha bana wê çûbana cennetê. Ji feqîriyê însan tirsê ew tirsiha ku ji Xwedê jî hebana însan wê cennet garantî kirbana. Ustad Bedîuzzeman Xwedê Teala jê razî be Îşaratul Îcaz dibêje heçîkî sedeqe ye şertê wê hene. Ustad şertê wê nakê dê ewakî xweş lê şertekî şertê vê sedeqeha nakê însan nexê minnet. Sedeqê nexê minnet. Xwedê Teala dibêje çi? Qewlun me'rûfun xeyrun gotineke xweş xêrtir e sedeqekê yetbe'uhu eza. Sedeqekî bidikê minnet min sedeqe daye te bo minnet xêra wî namîne. Ustad dibêje ku mirov mal ji hineka bistêne û bide hineka. Yanî zikatê ji alemê bistêne dibêje ev min daye. Sedeqe ji alemê bistêne ev min daye. Ustad rahimehullah dibêje ev jî şert e gerek însan ji alemê nestê nedê, navê xwe nede însan a xwe bide. Ji navê xwe bide. Tu dixwazî alemê ji kelepça tu vekê û tu xwe bi kelepça û zincîra asê bikê. Sedeqe kelepçê însan vedike. Şertek şertê ustad bêje însan bide ji feqîriyê netirsê. Însan ji feqîriyê netirsê. Xwedî Teala Ezze we Cel mal daya ê go dayê te ew e ê bistênê ew e. Ustad bêje însan bide îsraf jî neke deqene însan melûl melûl nerûne. Xwedî Teala bêje we la tebsutha kullel bestî destê xwe jî venek malê xwe timamê jî nede feteq'ude melûmen mehsûra. Ê tu destê xwe nava dû dibê em malê min nema. Însan bide, eme bi zanebûn nebigire, carekî jî tiştê xwe malê xwe bijî nede. Eme bide heta ku bide. Hun ulema bêje wextê Ebû Bekir radiyallahu anhu malê xwe timam anî ji pêxember re aleyhissalatu vesselam tiştek nehişt ku ya Resûlallah min Xwedê Teala û pêxember û zarokê xwe nehişt. Hun ulema dijî karê malê xwe bijî bide diya Xwedê Teala. Alê îmanê, meha Remezanê meha sedeqa ye. Cenabê Hebîbê Xweda weke hedîsa Îbn Hibban sehîhê xwe de rîwayeta Uqba lawê Amirî bêjê Resûlullah gotiye însan di roja qiyametê di bin hesab de ye, hin însan di bin sih û sîwana sedeqa xwe de ne. Hin hesab dibînin û hin bin sih û sîwana sedeqa xwe de ne. Ev ya ewil me got, em hedîsa ewil dewam kin, Uqsimu aleyhinne bêjê mal sedeqê kêm nabe. Ya dua, çi însanekî zulm lê hatî kirin sebrê bike bi hêza Xwedê Teala zeferê bidê Xwedê Teala heqê wî bistêne. Ya siya, Resûlullah dibêje çi însanê ma fetehe ebdun babe mes'ela ê ku bêje alimê ka însan zikata xwe tu nadê min. Gelek însan hene werê ne ê bê edebî ye wellahî. Însanê mihtac ku bigê sona mirinê gerek e bêje. Bêje hinek hene karê wan ne mihtacê zikatê ne zikatê dike. Çê rizqê feqîra jî dixwe. Subhan însanekî memûr, halî wî xweş û otrab û otrah û erebe bi te da û tê tê ku tu zikatê dikerî ka zikata xwe bidine min. Û feqîr hene, pêxember gotine feqîrî hal xwe nan hin bêje ka xurmekê bide min. Subhanallah tê helqas kîlometre were tê zikata xwe nav zingîra bidî tê rizqê feqîra jî bixwe. Pêxember bêje ew însanê were bike feqîriya wî di nav çavî wî de ye. Tê xwarina wî tune heta ew bimire. Heta ew bimire wellahî. Gelê ehlê îmanê. Şêx Îsmaîl El Birosoyî kitêba Ruhul Beyan qisetekê dibêje, Îsmaîl El Buxarî bêje Xwedê Teala gote Cibraîlê Emîn û zanê û got, Goya Cibraîlê Emîn û ez te rêkim te bixim ji ehlê erdê, xelqê wê, tê çi emelî ji min re bikê, çi taetê tê bikê, goya Rabbî welleh tu ji min bêhtir zanê, eger tu min dênê erdê ez ê sê emela bikim. Got çi ya ewil? Got isqê etşan. Ez ê bîra bikolim avê bidime alemê, bîra bikolim. Ez ê avê bidime alemê. Nexasim ba derê Efrîqya û av tune ye û tiştek tune ye, sedeqeyê carî ye vêca. Ez ê avê bidim feqîra, însanê tî. Got ya dua? Got çi însanek kêmaniyê wa heyî, ez hetka wa nav alemê de nabim, starê ji kêmaniyê wa kim. Eger ez xêra wa dixwazim rast e, ez ê nesîhetê lê kim. Wela filan kes wiha lo kiriye, wela filan kes wiha lo kiriye. Heke dilê te pê bê nesîhetê her mala wî lê ke. Ema tu nav alemê qala wî bike filan kes were dike were dike, ev nakî fusq e. Ev fusq e, fusq. Ev bêemriya Xwedê Teala ye. Nesîhet dizî ye. Ya siya û mijara ma û naxa me ser vê meselê ye, Cibraîl got ya Rebî çi însanê zarokî wî hey û ez ê xêra wan bikim. Ve u'înu sahibel iyal. Çi însanekî feqîr heye zarokê zê destekî bidime we ya Rabbel Alemîn. Qissetê guhdar bike yekî alimê me dibêje ji însanekî zengîn li Şamê bêje qelbê xwe anjo kir. Bê qestara. Jê rehet nebû. Bêjê textorek nehişt dermanê qelbî nedîte. Ev însanê han bêjê çû Ewropa goya dixtor ew jî dixtor e û hemen pêştera emeliyat çê bê qelbê tê gihîştê. Dî got babo ez her malê wesiyeta xwe yaz kirim. Ez nefiltim. Kir û nekir got vê qelbê te hin hena difiroşin em ê ji te re qelbekî bikirin em ê ji te re texmîş bikin. Ev însanê ha vegera Şamê, vegera Şamê hatiye cem zarokê xwe. Tabî însanekî dibêje tê mirê mehdî xirab bû, wînayî lev ket, nema karinê xwarinê bixwe, heroj du kîlo de xwe kêm dike. Bijî hatiye cem evokatê xwe qetê siya cem evokatê xwe emlakê xwe timamî dê zarokê xwe. Evokat jî were yas dike ew jî perda pencerê dirakê dinerê ku qesabeke di wê aliyê diya şarê ya ku pîreke 80 sal e dirajê piçikê hestiya û çerm dike hevdê. Were însanê were hene. Lê em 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 xweşiyê din heya me te tune. Piçkê hestiya di avdû got evokat got ez nate han vê rojê ez ê ana vê. Evê zengîn hat destê pîrê girt û tu çi dikê pîrê got ji bo Xwedê Xwedê hestiya din hevdû zarokê xwe re. Û zarokê te tîne û bavê wan miriye lawikê min û heft sêwlekî wî hene. Got Xwedê got tema goştê me nekiriye. Got çi dikê got ez hestiya din me hevdû. Subhanallah. Hestiya û çermika dê hevdû bi dêva zarokê hev. Yê dixtor got ez bextê Xwedê te kezeba bişewte. Bes hema tiştekî bê ez ji te re bikim, hema tiştekî bê ez ji te re bikim. Û ji bê Xwedê hema 200 gram goşt bike ev zarok bixwe. Niha Remezan e. La hewle wela quwwete. Rojê nîv kîlo goşt hem tevî. 100 gram goşt. Dixtor girî, gotê qesab goşterek perê pêşin got her heftê du kîlo goşt dibî. Perê salekê pêşin. Got pîrê destê xwe hilda got ya Rabbî çawa vî kêfa me anê tu kêfa yî bîne ya Rabbî. Li va sîriya bo xwedî ya Rabbî. Ew dixtor bêjê hema ew dua ji min re kir bêjê qelbê min weke ku şîşekê tê de kir. Dihesim ku damarên min xwîn biteqin û qelbê min seh bê. Subhanallah. Ez hatim malê min derî da qîzayî vekir got maşallah şabeş navê xwe dara bavo çi qem edê te xweş bûye re ka bêjî çi qisseta ji bo Xwedê û hal û meseleya got qîza wî girî got ya Rabbî te çawa kêfa pîrê anî tu kêfa me jî bînê bavê me rehet kir. Sê meh qediya çû bêjê wellahî tehlîlê xwe kişandiya û dixtora gotiya dixtorê me te ku dê qelbê xwe emeliyat kiriya. Eczana îlahî de xwe emeliyat kir. Wallah xwe emeliyat nekiriye. Got doktor wallah baka qelbê te ismê nexweşiyê tune. Û doktor girî got wallahî pêxember rast gotiye. Resulullah gotiye aleyhi salatu vesselam dawu merdakum bis sadaqa. Nexweşiyê xwe derman bikin bi sedaqê. Nexweşiyê xwe derman bikin bi sedaqê. Kayê ku fehm bikin. Allah. Qelbê wî rehet bû bi bereketa wê. Bereketa wê na. Bereketa wê na ki gelê Musulmana. Îmamê Ehmed radiyallahu anhu rîwayet kir bêjê Pêxember gotiye însanek derket çolê û min dî ewrek hat û deng ji ewrê tê dibêje sakin tu demla avê vala nekî îlla di nav bexçeyê filankes layê filankes û di nav weqan zeviya û bexça û erda de hat hat Ser wî erdê hat, wî bexçê hat û bû xumxum û nalî navê tavê û baran hat. Lê heta av were teqî di nav bexçê wî de. Ew dorayî giştik ziwa. Bûn got Subhanallah! Ev kî ye? Û hat yekî xidyar nav de bû got Kalo navê te çi ye? Ew got Çima pirsa navê min? Got ji bo Xwedê navê xwe bêje. Got navê min filan kes e. Got Allah! Wellahî navê te di ewrê de hate gotin. Got her erdê filan kes av da. Tê bêjî ev ewra ha çawa Xwedê Teala musexxer kir anî nav erdê te. Pêxember bêje sallallahu aleyhi we sellem û yê xidiyar got wextê got wextê zikatê tê û çinîna zat tê got dikim sê behr. Behra ewil enya baş dima feqîr e. Û behra duwa ji xwe û zarokê xwe re. Û behra siya tuxme tuxm tavî me erdê. Got wellahî bi xatirê vê emelê got tu dikê Xwedê Teala rehmê dikê. Xatirê got zikat nemaye baran jî nemaye. Pêxember bêje sallallahu aleyhi we sellem Ma mena'a qewmun ez-zekat illa helle bihum el-qeht. Çi însanê zikatê men'e bike illa Xwedê Teala baranê ser wa kêm bike. Ava min dibînin gelê misilmanan. Ya ehlê îmanê meha sedeqa ya, sedeqatê xwe bidin, xêrê malê xwe bidin, feqîra bigerin, însanê mihtac bigerin, Xwedê Teala Ezze we Cel me tev da efû bike amîn welhemdulillahî Rabbîl alemîn we estexfirullaha lî we lekum. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا لك الحمد كما هديتنا وعلمتنا، أظهرت أمننا وبسطت رزقنا، ومن كل ما سألناك أعطيتنا. Xwedê Teala Ezze ve Cel qedrê te mezin bike ya Resûlallah wextê te gote Talhayê Ensarî ya Talhayê Ensarî vê dara ha ji ê Yehûdî bikirê Xwedê Teala cennetê dara ji te re bidê te. Talhayê Ensarî 600 darê xurma di erda Beyrehe daye bi darekê di hewşa yekî yetîm de şaxê wê têde bûn ê Yehûdî nediçû xurma bixwe. Ku xatirê van yetama ez teseliyê têxim qelbê we de, ez jî 600 darî bidime te, ema tu vê darê bidê feqîra. Ev ê Yehûdî got qebûl e, hate nav erdê xwe, pîreka wî xurma tê hevdu, zarokê wî xurma di devê wan de ne. Talhayê Ensarî destê xwe pişta wa de got kix, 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 malê heram e, malê heram e. Pîrekayê got Talha ma xêr e, got hermek min 600 dar da xurmekê. Pîrekê got înşeallah te da bim cennetê got a, got barekallahu fî bey'ik, got Xwedê Teala li te kê û bazara te kê. Pîreka salih bê çawa vê însanê han sedeqek da, vêca aleyhisselatu wesselam kesekî weke wî comerd tune bû. Û ê got medreseta wî de rabûyî jî ew ew damarê merdbûnê bi wa re bin. Îns ebdekî bile fasiq bê comerd bê xêrtir e însanekî ku sofî bê û destgirtî bê. Însanê destgirtî xêr malî wî tune ye. Însanê fasiq bê kengî bê Xwedê Teala bi wê sedeqê bi wê sedeqê Xwedê Teala wê emelî wî mubarek bike. Ya ibne Adem Pêxember bêje sallallahu aleyhi we sellem Tejê hedîsa Uqbe ya ibne Adem her ro sê milayket tên ser însana. Yeqûlu ibnu Adem milayket haziran guhdar dikin Malî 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 malê min malê min malê min. Kî nabêjî malê min heye malê min heye malê min heye. Resûlullah dibêjî xulî serê te malê te çi ye? Wa hel maluke illa ma ekelte fe efneyt malê te dixwar û çû bi erdê de bû pîs. Ew lebiste fe ebleyt yan te li xwe kir te qetiyan ev malê te ye? Resûla dibêje malê te ma teseddaqte fe emdeyt te kir sedeqa ew ji te re ma. Ev sedeqa cariye ji te re. Em dua dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel deriyê qelbê me veke ji xêra re, Xwedê Teala dengê ezman qebûlê veke ji xêr û emela re. Em dua dikin ji Xwedê Teala vê cumûe te ha duayê me qebûl bike em ê dua bikin. Inna Allahe we melaiketeh yusellûne alen-nebî ya eyyuhellezîne âmenû sellû aleyhî we sellîmû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin we ala âli seyyidina Muhammed kema salleyte ala seyyidina Îbrahîm we ala âli Îbrahîm inneke hamîdun mecîdun. Bar dua bikin ya ummeta la îlahe îllallah. Ya ummeta Qur'anê, ya ummeta sunnetê dua kin, Xwedê Teala vê cumûeha duayê me qebûl bike. Allahümme ic'al cem'ana hâzâ cem'an merhûmâ ve teferruqana min ba'dihi teferruqan me'sûmâ ve lâ tec'al fînâ şeqîyen ve lâ metrûden ve lâ mehrûmâ. Ya Rabbî irhemil muslimîne vel muslimât. Mu'mina Xweda îman û pîrek û zilama ya Rabbî tu efû bike. Ya Rabbî tu me efû bike vê meha kerîm de ya Rabb. Tu me azad ke ji wan însanên ku tu azad kî ji ezabê cehenemê. Ya Rabbî tu sitê me azad ke ya Rabbel alemîn. Ya Rabbî e'inna ala siyam alîkarê me û rojiyê be we hifzul lisan paristina ziman we gaddul basarî hefza me ji zira heram bike ya Rabbel alemîn. Allahümme ec'alna min ehlil Qur'an tu me bixê ji ehlê Qur'anê. Qur'ana Kerîm bixê rohnahiya çavê me, dermanê qelbê me, keşşafê musîbetê me. Tu bixê Qur'ana Kerîm rehber û rêberê me ê cennetê be ya Rabbel alemîn. Ya Rabbî tu ummeta la îlahe îllallah efû bike. Tu ummeta la îlahe îllallah efû bike. Tu nexweşê me şefa bike. Tu gunehkarê me hedayet bike. Însanê dûrketî aza bike. Wan vegerîne ya Rabbel alemîn. Qîzê me musulman ecmeîn muhafeze ke ji xirabiyê û ji teberrucê û ya Rabbî ehlê îmanê muweffeq ke her meydana xêrê. Ya Rabbî tu sedeqa qebûl bike, tu rojiya me qebûl bike, tu qiyamil leyl terawîha ji me qebûl bike. Ya Rabbî vekirina vê camiya ha tu bixê xêr û bereket li musulmana û ehlê îmanê vî gundî ha. Ya Rabbî tu bike deriyê camiya vebe ya Erhemer Rahîmîn. Tu vê ni'meta hal me dewam ke, tu vê ni'meta hal me timam ke. Ya Rabbî ummeta Muhammed şermezar neke. Ya Rabbî ber mirinê de tu me efû bike. Piştî mirinê tu hetka me nebe. Hefza me ji mirinê û kerbê wê bike. Hefza me ji qebrê û tehrî bûna wê bike. Hefza me ji qiyametê hetka wê bike. Hefza me ji pira seratê ketina wê bike. Tu dê û bavê me ê ku me xwedî kirine tu efû bikî. Zarokê me hidayet bikî. Musulmanê hazir ê ne hazir jî tu wan tu wan muweffeq bikî ya Rebbel Alemîn. Rizqê wan helal bikî. Def'a belayê canê û malê wan bikî. Însanê bê nexweşiya mubtela tu wan şefa bikî. Însanê êsîr tu wan azad bikî ya Rebbel Alemîn. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. اللهم ربنا رب هذه الدعوة التامة.